Shalom horas madihita saluhuna. Adora suta bigi turpuk jamita. Tapasada marohata martangyang mahita. Dami ni dibatana sumuru sian saluhuna roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamudo nga sa porsyaon di bagasan Kristus Yesus. Hata ni dibatana gabi jamita minggu Saudi tanggal 21 Mei 2027 ima natar surat di 2 Samuel bidu 22 mamuka mesian ayat sada saat rudi ayat pitu sono ma didok disi dungi di hatau sidau matu Jahoba aka hata ni Edeon diari dung na pinaluan ni Jahoba ibana siat tangan ni salu musuna dohot siat tangan ni si Saul nin nama Jahoba dodoluk batu diau dohot haporusakku jala si palua au debatado partano batuakku marhaposan tuibana doau lobuk-lobukku dohot taduk ni partuauku parodingodingakku dohot haporusakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo sai hupa jauh-jauh dogo Jahoba natama si pujioni jadi malua maau sian akka musuhku nunga pola dihaliangi akka obat ni hamatean au akka sungai ni hajahaton manonggoti au nunga pola dihaliangi akka rate ni badua toru au dilukup akka jorgong ni hamateani au jadi dinatar gugoti au ujudu Jahoba jalahu pangiar anggukku tu dewatakku jadi ditangihon ibana suaraki sian jorona jala tolhas angguki tu pinggolna ima sahana diamudo ngasa porsiaon Raja Daud ima raja ni bangsa Israel napa dua hun na pinabaki ni debata marhite si Samuel song raja na manggatihon Raja Saul jalamat cai bagas do ragam ni parukilon na niado pa ni Raja Daud di pardalanan ni nguluna alanyak kamusuna khususna Raja Saul namar sugu ni roha ima tu Raja Daud dia mudo ngasa porsiau di pajojor Raja Daud do edena tu debata ima marhite edena ni edeo ni bana son di haporsiau na nama dop Jahoba do dulu batu diau hapurusakku jala si palua au debata do partano batu aku marhapo satu ibana do au lubukku do taduk ni pertuaku parodingodingakku do hapurusakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo isi lapatan ni padohan ni napinajojor ni Raja Dauton ima napabotohon holan alaniasi ni rohani ribatado ubahin nagabe taruli imana dihaluau doho dihanguluan ibana diamuro ngasa porsiao ahado sa sitong na parbueni na jojo tu debata Jahoba tutu tatu sire molo tajo debata marhite tangiak ta tutuhani asa tujuan na dapotan haluau malua hita sian ragam ni hamatean manang parmarab jala dang lomos bero hadisi nunga be pos rohat tatu debata 100%
Saddo ditiki nama jogoar ni debata hita disiala ragam yakka nama sa di tonga-tonga ni nguluta dungi adong do tikina ditangi ho jahuba debata mai jala dia lusi ma suarata sipata masa do dihanguluan ni hita hajol mau di zamanon songonan yadupan ni Raja Daud sahalak dua halak tuduh halak imaka musuh na dia dupina molo so sanggup dojol main na menghadapi musuhi tutu ganggu marohana lomos dorohana saya tu matangis may bana uludo ditikin na martangyang imana tutuhani nama joguan ituhani ibana tu dibata so nama tariluilu tumatangis mangilik marsoba tutuhani alain yang dohonon marhite tu bukot tu hita molo taberin nakin ragam yakka musuni si Dauti dakola si Saul Raja Akis pe musunan maju ibana salah mudur salah ala sudia kamu sunai makalian ibana jala dia depan nah matian tarsongoni ma di tonga-tonga ni ngulu ni hita kada porsea ngulu ni hita kahala Kristen si pata alani masalai alani tantangan naro di tonga-tonga ni ngulu ni hita ajol maon tak tabo tu tuise hita mangaluan yetong rohatta boy hita mangalualu tu akadong hatta jolma boy dunia molo secara bertukar pikiran alaina apit nagabe sasaran tujuan utama pangalualuan igan kita na porsia di batamar hite Yesus Kristus hola di batal ibana ma natuk paluahun asini rohana di pos rohana dangalana saya tu matangis gabe penyelesaian diganu aka masalah naro manang ancaman naro di tonga-tonga ning ulu pasere roham martangiaku jo Tuhani pos roham moladong doha porsiau mutu Tuhani ditiki nama jo ibana ho di palua Tuhani do sonda pinalua ni debata tu si Raja Daud atong barhite tu bukta di jamita minggu sadario atau tabay matuhani nagabi pangusadiata pangalualuata jala nagabi hagaluad dihita tuksongo dia pejago ni musui maradopok kita bahkan si pata boy do musui sias tonga-tonga ni keluarga boy gabe acik roha jala selalak ma rupani gabe rimas-rimas kita lani dang boy pitor madeli hita lomos rohata di sini adong do debata pangalualuam adong do debata namalian haluau diho atau tapatos marohata tutuhani asa toktong ma jamok rohata marningot maju ibana titik kana masa naro di tonga-tonga ning mulutta amin martanyang mahita ali Tuhan di bata manani pakas do di botoho Tuhan di ragam dia kaparnguluan namion ragam duakka na masalah ragam akka musuh na marsuguni roha Tuhan alay pos do roha nami Tuhan ditiki na majuho hami lionom mudu Tuhami ganuk haluau maluas yan ragam yak hamatean ragam yak pangujunan molo pos do roha nami jala marhites yan hapor siyaw nami yakid do hami Tuhan nabuy di paluaho hami di bagasan Kristus Yesus hami martanyak tuho amin. Shalom.